Dianc i'r wlad. Rydyn ni'n chwilio am dŷ. Wedi bod yn chwilio'n hir. Tŷ hardd ymherfedd gwlad De Cymru. Ond heb fod yn rhyr i mwt. O fewn cyrraedd i Gaerfyrddin, gorsaf dre'n gyfleus, mewn pentre bywiog, siop a phost a thafarn, neuadd gymunedol brysur. Bwriadw wneud i'n rhan. Capel yn opsiynol, eglwys hynafol yn ddymunol, dim mynwent. A ffwll hwyaid sy'n ffinio a Village Green. Joc. A bod yn fwy difrifol, rhaid cael access hawdd i'r M4. Gwaith yn galw. Anghenrhaid arall, gardd sylweddol, a byddai ffinio ar 2 neu 4 erwm delfrydol. Mae'r menagerie yn cynyddu 2 geffyl, babis lamas, a bwriadw nes di'n croeso i foncis ar ddisberod a chadw moch a ieir a gafrod. A'r lleoliad. Dim sŵn, traffig, dim byd ond synau'r wlad. Byddai views to die for yn amheithyn. Panorama coed a bryniau, a'r môr yn eisyn ar gacen. Bocs siocled o anghenion ar gyfer menter fawr. Gobeithio'r gorau felly, a dyma ddiolch am eich gwaith. Gan edrych mlaen at weld eich dewis chi o 2. Ac at ymddangos ar y rhaglen, debyg iawn. Ie, ni sydd yma eto yn cadw mewn cysylltiad yn ôl y gofyn. Fe setlwyd yn ein cartre newydd, a diolch eto am eich gymorth. Pob bocs wedi dicio, gan gynnwys yr olygfa bell o'r môr o dros y ffen sy'n amgylchynu'n stad fel stadau pawb erbyn hyn. A phopeth wedi bod yn berffaith a ninnau wrth yn bodd. Tan hunlle neithiwr. Cawsom gyngor i wrannu, felly mor anodd, dyma drio gwneud. Drwy'n niwlen drwchus, roedd na gychod yn symud fel cysgodion dros y dŵr cyn diflannu'r gilfach rhwng 2 glogwyn. Ym mhen tipyn, dyma sylwi ar beth feddyliau oedd pennau morloen bobian yn y bai, nes i'r niwlen ei llymcyn o drychem. Symudiad arall, ton, un ddu. Yn llifo dros y clogwyn gan droelli tuag ato ni dros odren ffrydd. Heno o'n Caer. Cliwn borthwylio. Y ffens yn cael ei chodi'n uwch. Gadarnach. A bydd gwifren bigog ar ei ffen.